Mwiri jwa mubiachara umwe wa bodaboda yutiri ntere Cheriene muciine jwa Maua Igembe South. Na mwiri juu nindi utirimi na maringangirwa kathomba mutonto burakari bakwa kumbika karaithukirwe ni amba. Bakiaria untu buu baugite makarika ya muthemba ii yonekete kongeleka ntere iu nindi bakiuria ukaria kongelwa kenda kurwa nayo mutigi narikitie wikwa ndene ya nyomba ya wika miri ya Nyambene Level 4 ri uchunkuni bwithirite bukiambiriria. Mwandiki wetu wa ndeto Marion Karugi no utwambirie cio. To murume umwe wa ukuru bwa ati ati uria ni mwitithia wa bikibiki na atirimi akuite ntere cia Riene taunine ya Maua, ikarika riria arite kirindi kiria kiciumirite ucionera na metho. Kuringana na akuji bara bakujirite ikarika ri, bariuga nto murume uyu aumite ntere cia KK gicione mbunge kia Igembe Central. Polisi iromarora irio ndumumenyere nuu. Na muthaka uu naruta inya bikibiki no kuuma wetu. Muthaka uu no kuuma nja wetu wetwa Mutwiri. Wetu ikikei. Na muthaka uu anthara nthi inya mpite kanti, no wonkamata mpendi kanti. Biria biomaki mono ikwethira nthaka ii rika rietu bonthe ibarikitie kuurawa na kunyanyaswa su na bikibiki. Then uria meobera riu ari date 31, riu tariki 1, tubati kwaluka mambo mapya mwaka mpya. Urakwithira akiorwa kana untu ka, narowe kabisa, kana akabunga wa maisha kabisa. Ontu ni kirero kia kunenkereria muciari. Bariuga wagagia ni bwithiritwe bwikujirwa mono ntere ii cia Maua, na nontu etethia ba bikibiki babaingi ni bethiritwe baita uturo, bamwe kwithirwa bakiringanithua na wamba bwa bikibiki, riu ni bakuurua mwaka umweru jwa 2023, ni balule mitire yoo nikenda uciebania na ikuu. Ndene Maua buru baatue ni kamba bathukite kwana, kwana. Kwanja njira ii yetu ya kibandene kia majani. Amba neka bakurara kuwithia antu mbu mwanka wa kiaru kiri bengene abo mwanka baita nabo njeriene. Tutikumama. Nguo Maua baatu askari, askari atumirwe Maua na atumirwe kioski. Askari aire Maua na ruurirwe nduka ikuya Maua. Nontu kinya ripoti askari kwina mwamba ka kwina muntu mwalifu nturene. Askari atina yau. Askari wimuripotera kuuma u atina shughuli ringi, lakini wamwira tu muntu ukanga ka muntu ubangiiriene, u akengana nwe. Siwezi waambia waokoke ama wafanye aje, lakini hii mwaka tunaanza mpya kesho. Kila mtu anajua kuiba ni mbaya. Tumezika vijana wengi, by the way, hawa wa pikipiki wenzetu. Mi ni mmoja wenye nimezika marafiki wengi wa bike. Na mi kama Brayo naambia tu, kama wewe unajijua wewe ni mwizi wa pikipiki na ushikwe, mi sikuachi hai. As long as polisi wamekuja, kabla hawajakam, mi kama Brayo sitakuacha hai, kama wewe ni mwizi wa pikipiki. Ujijue hivyo tu. Mwiri jwa mututigi ni jwikitwe mochari cibitarine ya Nyambene Level 4, wendera ucunkuni bwitite na mbere kenda kumenya nimbi kaumo ka gikuu kiawe. Nkiripotera Weru TV, kuuma Iriene Maua, gicione mbunge kia Igembe South, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua.